Öeldakse, et silmad on hingepeegel. Vaadates tähelepanelikult sügavale silmadesse, võid näha tõde. Ning seda isegi siis, kui huulet sellest rääkida ei saa. Karmeli kogudus on läbi aastakümnete tegelenud laste ja noortega Lääne-Virumaal eesmärgiga anda oma panus selleks, et nende silmadest peegelduksid rõõm, lahkus, julgus ja väärikus. Me usume, et paigas väärtushinnangud, eeskuju ning turvaline ja toetav keskkond rajavad noorte elus vundamendi, mis kannab neid läbi ka keerulistest aegadest. Meie juures omandavad noored muusikaalaseid baasoskuseid, õpivad koos musitseerima, saavad võimalusi ennast heli, valgus ning videotehnika valdkonnas proovile panna, õppida toetavas keskkonnas meeskonnatööd ning võtta vastu erinevaid juhtimisalaseid väljakutseid. Oleme näinud, kuidas tuhmunud ja arglikud silmad muutuvad säravaks ning kindlaks. Tekib usk tulevikku. Kirikud on olnud läbi sajandite kohad, kuhu inimesi nende rõõmude ja muredega oodatakse. Et kohaliku kogukonda senisest paremini teenida, lammutasime 2019. aasta suvel oma vana ja kitsaks jäänud palvela ning alustasime sama aasta sügisel uue ja kaasaegse kirikuhoone ehitusega. Meie südame sooviks on olla avatud ustega partneriks oma kogukonnale, nii üksikisiku, kohaliku omavalitsuse kui ettevõtjate tasandil. Soovime kinkida oma kogukonnale uue ja väärika multifunktsionaalse kirikuhoone. Uue hoonega saab kogukond juurde laulatus- ja ärasaatmispaiga, konverentsikeskuse ning unikaalse mattakustikaga kontserdisaali. Praeguseks on valminud hoone esimene ehitusetapp ning kogudus kasutab 300 kohalist peasaali ja selle aluseid ruume. Väljaehitamist vajab veel kogunemisala ning laste- ja noorteblokk, milles ruumi 60 inimesele. Me unistame, et uus hoone saaks teiseks koduks paljudele lastele ja noortele. Unistame, et saaksime aidata taas särama tuhmunud ja sihi kaotanud silmi. Hingepeegleid. Ehituse lõpetamiseks kutsume sind üles andma oma osa, et vajamineva 1 000 000 eurot kokku saaksime. See summa tundub liiga kõrge mäena, kuid on kindlasti üheskoos ületatav. Iga panus loeb. Kui otsustad toetada, oled üks nende seas, kes jätab olulise jälje laste ja noorte tulevikku ning annab oma osa uuendusliku Rakvere kesklinna arengusse. Ehitame valmis. Tere, minu nimi on Vahur. Olen sündinud üles kasvanud siin samas Rakvere ligidal Huljal. Teismelise kutina meeldis mulle kõvasti pidutseda. Tarvitasin igasuguseid meelemürke. Kõik, mis kätte sattus, mille jaoks raha oli, läks kurgust või ninast alla. Reeded ja laupäevad olid tihti päris lõbused, aga pühapäevad täis masendust ja tühjust. Minu elu hakkas alla mäge veerema. Ma ei tea, kes või kus oleksin ma nüüd, kui see kõik oleks samamoodi jätkunud. See lugu sai teise suuna 12 aastat tagasi, kui mu sõber kutsus mind Rakvere Karmeli koguduse noortelaagrisse. Seal olid täiesti tavalised noored inimesed, aga midagi oli nende elus teistmoodi. Nad olid vabad, nad olid rõõmsad, nad kohtlesid üksteist austusega. See oli midagi, mis oli minu elus puudu. Laagris räägiti ka Jumalast ja ma sain vastused nii mõnelegi olulisele küsimusele. Peale laagrit jäin ma Karmeli inimestega suhtlema. Mind kutsuti koguduse üritustele, mind võeti alati soojalt vastu. Tundsin, et olen päriselt neile oluline. Mulle pakuti isegi tööd. Üks koguduse liige kutsus meid sõbraga katuseid puhastama. Te võite vaid arvata, mis ma selle rahaga tegin. Ossin kanepit. Kui see mees oleks seda teadnud, oleks ta arvatavasti kinopiletites ja kartulites ehk maksnud. Koguduses anti mulle võimalus kaasa lüüa. Aja jooksul ma märkasin, et Karmeli kogukonnas olemine ja tegutsemine muudab mind. Minus tekis soov näha seda muutust kõikjal, kuhu ma satun. Umbes aastapäevad peale esimest laagri kogemust andsin ma oma võimaluse Jumalale. Ma pole seda kunagi kahetsenud. Karmeli kogudus jäi minu kodubaasiks. Seal olles ma õppisin, et vaid endal elamine on tühine ning vastutuse võtmine
annab elule palju suurema tähenduse. Tänaseks olen abielus, lõpetanud kõrgkooli, elan Tallinnas ja olen umbes 10 aastat töötanud nii noorte kui noorte juhtidega Eestis ja välismaal. Teen seda selleks, et näha muudetud elusid, just nii nagu enda oma. Minu igatsus on näha, et noored leiaksid oma elule sisu ja tähenduse. See oli minu lugu. Neid lugusi on tuhandeid. Ja iga sellise loodaga on inimene ja iga inimelu on Jumalale väärtuslik. Mina kogesin seda teismelise kutina Karmelis ja see muutis minu elu. Uusi hooneid kerkib Eestis nagu seeni pärast vihma, aga kirikuhooneid haruarva. Ometi on üks seltskond Rakveres, kes otsustas endale uue kiriku ehitada. Ja uskagi või mitte, seal käib nii palju noori, et nad ei mahtunud ära vanasse hoonesse. Pealegi see oli täiesti amortiseerunud. Karmeli kogudus on sõna otses mõttes kirikeset küla. Nad võtavad osa kogukonna tegevustest, teevad koostööd linnavalitsusega, aga mis peamine, nad pakuvad lastele ja noortele bussipeatuses molutamise asemel igasuguseid lahedaid tegevusi. Ehitamine, nagu me kõik teame, on loomulikult kallis ja kogudus rahvas on suure osa rahast ise kokku pannud, aga natukene on veel puudu, et hoone täiesti valmis saaks. Nii et kes iganes tahab, saab õla alla panna. See oleks investeerimine Jumala riiki sinna, kus koi ei näri ja rooste ei rikku. See on investeerimine Eestima hingedesse, meie noorte tulevikku. Me elame veidral ajal. Suuri kaubanduskeskus ehitatakse aina juurde ja juurde. Samas kirikute ja kultuurirajatiste olukord ei ole sugugi kiita. See on nii. Kaubanduskeskused on jälle omamoodi saanud just kui kirikuteks või aseaineks ja meelelahutusasutusteks, kus saab uisutada ja saab käia kinos, vaadata filme, saada sõpradega kokku, käia poodides ja osta. Mul on väga hea meel nentida, et Eestimaa Rakveres siis tegelikult on saanud Karmeli kogudusele uue, täitsa uhi uue Jumala koja. Tõesti, tõsi on see, et see on alles esimene etapp on lõpetatud ja oleks vaja ka teine etapp lõpetada, et kogu see kompleks oleks ühel hetkel valmis, nii nagu peab. Sest tahab kutsuma teid armsad inimesed, kellel on soovi aidata sellel koguduse ehitada kõik valmis. Et annetage palun. Väga oleks seda vaja. Põhjuseid, miks toetada Karmeli kiriku ehitust on muidugi palju. Mina tooksin välja 3 enda poolt. Esiteks, et oleks inimestel koht, kuhu minna, kellel on abi vaja. Teiseks, noored. Noorte töö, mis on alati olnud Karmeli kirikus väga olulisel kohal, et see oleks ka jätkuvalt samamoodi. Et noored ei jõlguks kuskil bussipeatustes, vaid et nad näiteks teeksid muusikat või tantsiksid. Ja kui see veel toimub piibli tuurides, siis see on ju ainult positiivne. Ja kolmandaks, enamikul inimestele seostub sõnaga kirik, selline mingi suur kooti katedraal. Aga see ei pea ju nii olema. See võib ju olla vabalt ka kaasaegne arhitektuur, mida just praegu Karmelis üritataksegi lõpule viia. Tere! Meile meeldivad väga inimesed ja perekonnad, kes on aktiivsed ja ettevõtlikud. Ja just sellised inimesed siin Rakvere Karmeli koguduses just tegutsevadki. Ja väga põnev on jälgida, kuidas ei millestki on saanud juba midagi väga suurt. Tuntud filmist Gladiator on mulle meeldi jäänud järgmine ilus mõte. Kõik, mida me teeme selles elus, kaeb vastu igavikus. Ma toetan Rakvere Karmeli koguduse ehitus selle pärast, et ma usun, et need summad, olgu suured või väikesed, siia jõudes ühel hetkel kaevad vastu igavikus. Mitte ehituse näol, vaid nende muudetud elude näol, kes sellesse majja tulevad ja siit lähevad. Toetame koos!